Hei te 11 karaka i te ata o te Rā Pare ka tū te tangihana ā-motu mō Tā Pāora Reeves ki roto o Tāmaki Makaurau, arā, ki te whare karakia tapu o te Hāhi Mihingare i Pukekawa. He mea whakarite te tangihana nei e te kāwanatanga, nō reira, ka whakatīnana ake te ope kātua me ngā māngai tōrangapū. Ahakoa kāore a Tā Pāora i tupu noa ake i roto i te ao Māori, i te wā o tōna taipakeketanga ka tahuri atu ia ki tōna iwi, arā, ki Te Āti Awa i Taranaki. Nāna tōna iwi i karanga kia tautoko rātou i a ia i te wā i whakawahia ai ia hei Kāwana-Tianara, ā, nō kō tata ake nei i korero mai ai a Huirangi Waikerepuru mōna. I tae mai ki te marae i Ōwaitara i te rā o Pōmare, tūtaki atu ai ki a ia me te mōhio anō, ā, kei te pāngia e te māuiui, engari kore rawa i mārama e poto ana te wā ki a ia. Koinei te aroha ki a ia, he tangata mārama ki tōna ngākau, ki tōna wairua, ki tōna whakapono, E, hei kawe i a ia i roto i ngā kaupapa katoa. I pēhea te rere o ōu whakaaro i te wā i tohua ai a Tā Pāora hei Kāwana-Tianara, kātahi ia ka īnoi atu ki a koe ki te āwhina i a ia? E pai ana tā māua kawe i ā māua mahi. Engari me taku mōhio anō, he wā anō ka uaua te nuinga o ngā kōrero i tuhia atu e au māna, engari, ā, koia tonu i māia ki te kawe i ngā kōrero, i ngā tikanga, ā, e kite ana ia i runga i ngā whakatakotoranga. I pēhea te mahi tahi ki a ia? He tangata ūmārie, e ngaau, ā, nō reira kāore e āwangawanga ki a au. Engari mārama tūturu ana ia ki te tikanga o tana mahi e Kāwana Tianaratanga. I ōku whakaaro, ana, ka pai māna anō e wetewete ērā kōrero hei whakatakoto ki te motu, ki te Pāremata, ki whea rānei, koia kei te mārama e pai ana ki a au tērā. Kāre a Tā Pāora i te whakahokia atu ki roto o Taranaki. E pouri ana koe i tērā? Nō te ao. Nō te taiao, nō ngā ao, nō ngā iwi katoa o te motu i tae ai ia ki te āwhina atu i ngā iwi o te ao, ki te whakatikatika atu i a rātou i roto i ā rātou nekenekeanga. He tangata pakari ki te kauhau mō ngā tikanga Māori mō te hunga pōhara me ētahi atu take nui. Ka kawea tonuhia ēnei take e te Hāhi, ka memeha noa rānei i tōna matenga atu. Ā, ahakoa anō kua, kua ngaro atu a Paora, kei te pai, e, e, kāre ia i raruraru ki āku kōrero, ana, koinei te āhuatanga o te pai. Kāti, he kōrero whakamutunga wāu? Kupu kōrero, e, hei whakamāmā i tēnei mea me te roimata, e maringi ai, e maringi ai ki te papa whenua e takoto nei. E oki atu ai ngā roimata me te wairua ki ngā kōkōiawa hei kawe atu i te wairua kia oki anō ki tōna kāinga. Ko te wiwi tērā ka oki atu ki te wawa. Nō reira, koinei te āhuatanga o te aroha ki te whānau, ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna, otirā te unga e e tau ana ngā whakaaro o te nui ki a Paora Reeves. Huirangi Waikerepuru, kaumātua o.